Iya, ditungguin. Halo guys, kita sudah di part 2. Kita langsung mulai aja tanpa basa-basi. One two one Itu aku. Kita skip sampai yang di part 1. Kita skip sampai part 1. Yang di part 1 itu yang akhir-akhirannya kita selesai. Part 1 kita ulang sampai sana. Tak skip ya guys. Orang kasih bye guys. Kita mulai part 2. Kan kemarin di sini bukan yang aku jatuhnya, ini tempat aku jatuh terus selesaikan ya kan guys. Apa tuh? Nggak usah. Udah pernah aku pakai muka. Udah pernah aku liatin muka di video short. Aduh mati. Aku udah pernah face reveal. Oke ya guys, kita lanjutkan. Aduh, yang ngomong temanku loh. Itu siapa? Itu siapa ya guys? Itu siapa ya guys? Kok ada orang pengen menghalangkan aku di pos 3? Ini siapa Lek? Pengen tak golok dia. Ketan hitam, wah lari. Ketan hitam. Emang goloknya mana? Oh iya, masih di tas aku nih tuh. Tapi nggak usah bakar ayam. Loh. Alde keluar. Wah, jangan. Udah aku tamat dulu aja. Alhamdulillah guys, sebentar lagi kita mau tamat. Ya kamu ya awal. Ini aku yang kejebak. Sebentar lagi kita akan tamat, Uyut. Salah minum guys. Minum air racun kita. Guys. Ini teman kita yang berisik gak jelas ini guys. Wah, nanti yang nonton gak banyak loh. Aldi wajan. Salahin Aldi. Harusnya tadi. Kamu juga pas itu aja juga mau toh. Kan waktu itu. Aku sekarang nggak mau. Mana? Kenapa kemarin kamu masih ada Roblox? Ya kan masih ada. BJSK. Katanya mainnya Ya aku tadi main sampai BJSK. Ada. Kan tadi bukan sekarang. Ya kan sekarang aku nggak bawa HP. Mikir kids. Kan aku kan nggak mikir. Kan kamu kids. Mamaku kan ahli bukan kids. Lah, anak-anak. Kids kan anak. Otaknya disilit. Butane gas ki. Oh, butane gas itu tuh. Butane gas itu tuh buat menyalain kompor bisa yang Tapi mataku kan juga disilit. Amin. Itu Kan kamu kan ngomongnya otak. itu apa? Kan otak di dalam, matanya nggak di dalam. Kan matanya kan di sini. Kan nggak termasuk otak. Aduh, oh ini. Ayam, kamu mau lihat? Kan mata buat melihat itu Allah. Bukan untuk mikir.
Mekor cooks. Kenapa? Cook. Let him cook. Cook time. Cook time. Cooking guys. Tapi 1 menit sih, jadi gak usah ya cooking, soalnya waktunya 1 menit. Part 2 ini kita sampai tamat loh gusi. Semoga aja ini videonya cepat ya gusi, sampai tamat. Let him cook. Kan YouTuber emang harus banyak ngomong juga, bro. Tawah rezeki, alhamdulillah banyak rezeki. Alde malah nggak sampai sini, padahal di sini banyak rezeki loh, De. Soalnya namanya Tawah Rezeki. Wah, Alde. Wah, ini bukan rezeki tapi ini jembatan Siratal Mustaqim. Tapi jembatan Siratal Mustaqimnya mudah karena kita dapat rezeki. Wih, banyak Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqimnya jadi gede gara-gara aku banyak rezeki. Hihi. Wih, rame-rame. Di sini pada rame-rame. Oh, ini pas aku sama sama mamaku, tanteku, papaku di sini pas lagi foto bareng di sini nih. Aku tunjukin tempatnya ya, guys. Ini aku fotonya di sini ya. Tak tunjukin dulu. Gimana ya? Kita harus lewatin ini dulu, Deng. Jadi aku gendong 1 persatu ya. Soalnya pada nggak bisa ya mamaku sama tanteku sama papaku. Jadinya tak gendong 1 persatu. Nah, aku fotonya di sini, guys, pas sama nih kita jadi pemadam kebakaran. Nek kita dari atas terus turun. Wah, dia jadi pemadam kebakaran tadi. Dia langsung turun cepet-cepet. Wih, kayaknya itu puncaknya, guys. Tuh lihat gak tuh sebentar lagi, guys. Alhamdulillah, sebentar lagi, guys, puncak. Alhamdulillah. Nanti kita gugu gaga di puncak ya, guys. Aduh, hampir aja jatuh, guys. Soalnya aku merinding, soalnya udah aku udah deg-degan soalnya mau jatuh toh. Mau apa itu? Mau tamat. Nah, pestan. Suasana yang luas ini merupakan tempat alami bagi petualang untuk beristirahat, berkemah, dan mempersiapkan diri untuk menghadapi pendakian sulit di bagian terakhir. Bagian terakhir. Itu rumput apa? Gede banget iki. Wah, jangan. Guys, aku ini rumput bukan ya, kok gede banget. Rumput, guys, kayaknya, guys. Iya, nek rumput ini rekor rumput terbesar gitu nih ya, nek rumput itu. Ada salju. Wow, bukan, Deng, bukan salju ini. Kukira salju kok, Cak. Gaming emang. Gampang banget kok ini. Oh, jangan. Nah. Itu puncak, guys. Lihat gak, guys? Puncak, guys. Alami puncak. Wah,
Alhamdulillah dah mau puncak tuh guys. Ada rintangan di dekat puncak. Wih, aku sudah mendekati awan dan puncak. Aduh. Bawahnya teranjau. Alhamdulillah guys, mau puncak guys. Temanku malah gak sampai puncak. Piye malah main game lain. Gak jelas itu. Kawah kah ini? Hah? Ini apa? Ada yang tahu tulis di komen ya guys. Ini apaan kok ada kayak awan-awan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aku naik tangga dan aku sampai pos 5. Aku sampai pos 5 dan ini mendekati awan. Berarti awan ini bukan dari Roblox, bukan dari langit-langit kayak gini. Berarti awan ini benda. Emang awan itu dari asap-asap? Helm. Aku sampai pos 5 dan aku naik lagi. Pos 5 apanya? Pos 4. Aku sampai pos 4. Aku sampai pos 4. Naiknya di mana? Naiknya di sebelah mana? Oh ternyata di sebelah situ. Ternyata aku lupa. Kok di sini ada tanaman? Udahlah, jelas. Ucap ini. Siapa yang teriak? Hei, kita harus sawit sekali. Hah? Yang teriak orang itu. Orang ini kenapa? Itu kejang-kejang lari, Mama. Harus siapin air doa nih Gusi. Harus siapin air zam-zam. Arahnya ke sana. Loh, ini yang tadi. Jangan lupa minum. Memet. Sopo iki Memet? Memet. Nyatain yang tadi loh guys. Maaf ya guys, aku lupa. Ternyata di sini ada setan. Jangan. Yang tadi wah, aku kira arah ke sana pantesan. Dari tadi banyak hewan, ada banyak hewan loh, hewan. Ada syaitonir rajim, guys. Ini yang tadi. Ini ding jalannya. Kembali ke 4 tuh. Oh. Kayaknya aku lupa checkpoint. Pok. Kita checkpoint lagi lah daripada aku takut. Tidak checkpoint. Ya aku butuh minum. Yali. Guys, puncak, kita sudah mendekati puncak guys sih. Kali ini videonya tidak panjang ya guys, tapi nek sampai puncak kita lama-lamaan aku nanti mau lama di puncak. Soalnya ini sebentar lagi kita mau tamat guys. Aku sebentar lagi ekspedisinya mau nambah 1 lagi jadinya 2. Karena aku udah pernah tamat, alhamdulillah akan tamat 2 kali. Ya Halde sayangnya tidak ikut
teman kita guys. Padahal mau tamat gusi. Oh, dikiranya Alde kayak game-game lain yang bukan gunung asli ya. Sampai pos 40 ada yang 600 kok. Oh, kayak gitu dikiranya Alde sampai gitu padahal ini gunungnya asli beneran ada. Nggak tahu sih Alde pikirannya ini sampai CP 40 poyo. Siapa? Kan aku cuma bilang paling. Kalian juga diem. Kok kalian juga diem. Terusnya kalian kan dua. Kalian berdua diam. Kalian berdua pik ahone. Kalian berdua pik ahone. Aku udah diam. Ini matu STMC ya. Ini kamu nggak diam. Yamaha. Aku punya jokes. Motor apa yang ketawa? Yamaha. Ada masukkan aku doang. Yamaha. Waktu itu aku di Wajan Mas patah ki. Aku di studio aku aja poyo sambil makan. Studiomu kan ini besar. Awannya di situ guys. Aku juga mau ke deket awan. Deket awan. Ya petir. Aku itu tidak ingin muncak kata. Tidak ingin muncak. Katanya tidak ingin muncak guys. Dia hanya sampai situ terus jadi jatuhin guys. Iya kan? Ya kan guys? Betul atau tidak? Betul. Awan bro. Berarti kita masuk awan. Asal. Ayo geser. Sabar. Jamsut. Bur. Bapak. Habis. Bapak. Mana tuh yang makanan kemarin itu? Aduh, pada pulang. Sekalian aku maem es krim kok es krim. Sekalian aku maem kucing kasihan nih. Kucingnya Mimi Kartini ya. Nah, senyum. Nyam. Memang enak. Kong ini mantap. Maca coklat. Kegeles. Coklat Dubai maksudnya. Orang tua dipukul. Nyam.
Aku mau minta kesini. Kan Kan kata kamu. aku nggak ngomong. Wih, aku masuk awan. Wow. Ngomongnya di dalam hati. Kan aku nggak ngomong di dalam hati. Karena aku belum tahu cara ngomong sekarang. Oh, berarti kamu nggak pernah. Berarti kamu nanti besar nggak bisa. Berarti. Padahal gampang ya, Jaska. Berarti nek mau ngomong apa gitu? Oh, ternyata Misalnya dia bilang kasar, tak bilangin ke ibunya. Masa bilangnya langsung? Oh, tak bilangin loh, kamu nanti langsung jatuh. Keren, kamu berhasil sampai puncak. Alah, ya udah gak apa-apa. Udah sampai puncak, guys. Papan harapan. Oke. baru badal muncul. Doi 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 doi. Ya sampai puncak. Sampai puncak. Selamat, kamu nggak sampai puncak. Nah, kamu bergabung ke server. Pak, Aku bergabung di server lagi. tiba-tiba tuh ikan lagi muncul ya. Ceren. Alhamdulillah aku melihat keindahan. Aku melihat keindahan, guys. Wow. Ya lara toh, pada kira lara. Aku raya lagi. Iya kowe. Tahu. Iya nak kowe. Kan bagiku. Kue sopo? Kue sopo? Kue sopo? Wong apa? Wong sopo? Wong sopo? Berarti kamu nggak tahu uang. Aku tahu. Ya orang siapa? Bukan orang biasa. Orang biasa apa? Orang biasa dasar. Dasar apa? Dasar biasanya. gila kamu. Gila apa? Biasanya. Biasanya apa? Orang biasa kejang-kejang. Kejang-kejang apa? Biasa mulung. Orang apa? Biasa mulung sampah. Sampah apa? Sampah organik. Organik apa? Organik baru. Baru apa? Baru mandi. Mandi apa? Mandi sabun. Sabun apa? Sabun elektrik. Enggak ada itu. Enggak. Sabun Biore. Nevo. Nevo. Nevo apa? Nevo family. Family. Oh, familiar. Enggak ada. Kalau Family apa? Keluarga. Keluarga apa? Besar. Besar apa? Kecil. apa? Mau kok? Mau nisek-nisek dong. Semoga bisa kesini sama Gonim. Kowe kan bilara lo. Aku pengen kai. Ya kan kowe kan Kamu udah sejauh sini, saya berharap untuk. kan aku kan nggak sakit. Kamu kan kok sakit.
Untuk Orang aku aja mukul. sama sakit kok aku. Enggak tuh. Aku sakit kan aku nggak pernah ngerasain dia aku. Lah kenapa enggak teriak? Teriak malu-malu. Alhamdulillah sampai puncak jadinya summit 2 kali. Aku berapa kali? 2. Kemarin 1 kali. Kata sapu tadi. Kok ini? Kemarin aja enggak pernah. 2 kali di sini. Pas kakak saat itu. Nah ini punya aku nih. Alhamdulillah sampai puncak jadinya summit 2 kali. Semoga bisa kesini sama Konim. Furap kalbar hadir. Terima tang kondang. Sha. Hahaha. Cocaing. Gobron coy. Cilor. Bye. Hah? Perasaan ini gunung Indonesia, berarti ada orang dari mana ini? Thailand apa ya? Bukan, itu Korea. Korea masa gini? Enggak. Kan tulisannya kayak temen gue ada yang dari Amerika. Tapi dia Islam. Gua tonjok terus. Hah? Kan ada orang Amerika yang Islam. Ya ada, dia tadi suka ngejek terus tidak. Oh, Bukan. Amerika. Terus kenapa ada? Sebenarnya Mas Wata datang dari mana? Lu Amerika. Temennya Mas Wata. Oh. Datang dari kan bisa ngontrol. Terus kenapa dia? Terus naik ke sini pakai apa? Pesawat toh? Nah kan uangnya kan banyak gitu. Nggak pesawat. Nah berarti kan dia kan bisa di rumah. Masa pesawat harganya juga ada yang 1.600.000.000. Ngawil. Kan pesawat ke Amerika nggak sampai ratusan juta. Ada juga. Itu ke Arab lebih jauh dari Arab cuma 20 juta. Harganya 5 juta. Ada juga yang Arab 30 juta nek mau. Sekalian nek ada yang mau sekalian ke masjid di masjid yang di Palestina itu apa lupa aku namanya. Juga bisa langsung ke sana, bisa naik keretanya juga. Bisa ke Mekah juga. Udah sama nginep di hotel. Tapi kan masjidnya katanya Aku ramukul lo, bukan mukul. bye guys. I love you. Part 2 sudah selesai. Yang cewek. Iya. Yang belum lihat part 1 lihat dulu lah. Masa langsung part 2? Aneh banget sih. Bye orang baru nambah jadi baru. Kamu kenal pipis ini Biar. ini buat See you in the next video. Bye bye.